صباح الخير عليكم، واش راكم؟ دروك نهضروا على les produits Iris Télévision. هذا هو deux gros modèles، كاين هذا 65 pouces وراه كاين 75 pouces. Smart 4K، Opera System، Facebook، Twitter، YouTube bien sûr. فيه trois HDMI، فيه deux ports USB، وحدة 3.0. ال mini deux smart هذا هو فيه صحة bien sûr Sky Share باش تكونيكتيه مع système Android ولا YouTube، Facebook. هذا هو. شوفوا qualité d'image، عندي des vidéos 4K. اسطنبول، سنغافور، Play. La commande تاعه تجي فيها clavier و rechargeable، يعني ما فيهاش les piles. فيها clavier souris، تسمى 3 في 1. ال reflet c'est normal parce que la porte تاع الباب راهي من مورايا. هو image زعما ما شاء الله. اسطنبول.